Vaatame üle riikliku keskkonnaseire programmi kuuluva mullaseire 2022 aasta seiretulemuste top 10. Seirealade muldade lasuvustihedus oli kõrge. Viies seirealast kolmel oli mulla lasuvustihedus kriitilises vahemikus, mis on kergete lõimisega muldadel 1,35 kuni 1,5 grammi kuupsentimeetri kohta. Võrreldes eelmise seirekorraga oli ühel seirealal vähenenud mulla lasuvustihedus, olles nüüd alla kriitilise piiri. Metsamuldades oli rohkem fosforit ja kaaliumit kui vastavates metsamulla analoogides. Fosfori sisaldus põllumuldade ülemises kihis oli kuni 2 korda kõrgem kui vastavas metsamulla analoogis. Samuti oli kaaliumit märkimisväärselt rohkem kui põllumuldades. Samas oli orgaanilise süsiniku varu naadimetsa seireala metsamulla analoogis peaaegu 2 korda suurem kui põllumullas. Kiilaspere seirealal oli see näitaja metsa- ja põllumuldades võrdne. Toitainete leostumist ei toimunud aravete seireala mullas. Mitmeaastased seiretulemused kinnitasid, et leostumisuuringuteks valitud aravete seirealal ei toimunud väetamisega põllule lisatud elementide leostumist pinna- ega põhjavette. Mulla appelisus ei muutunud seirealade mullas. 2022 aasta seires olnud alad paiknevad karbonaatsel lähtekivimil ja mulla pH oli nõrgalt appeline või neutraalne. Muutused seirepõldude mulla pH-s olid minimaalsed. Kaaliumisisaldus mullas oli alla optimumi. Kaaliumisisaldus oli kõikidel aladel alla optimaalse taseme. Seega võib kaalium olla saagikust limiteerivaks teguriks antud põldudel. Fosforisisalduse suurenemine künnikihis. Seirealade muldade fosforiga varustatus oli hea. Osadel aladel oli fosforitase isegi liiga kõrge. Leostumise riski vähendamiseks võib olla vajalik väetusnormi optimeerimine. Taimekaitsevahendite jääkide sisalduse suurenemine muldades. Üldine trend näitab taimekaitsevahendite jääkide suurenemist enamikes seirealade muldades. Kõige suurem arv taimekaitsevahendite toimeainete jääke oli 6 erinevat jääki ühelt seirepõllult kogutud mullaproovides. Suurim summaarne jääkide sisaldus oli ligi 0,4 milligrammi kilogrammi kohta. Raskemetallide sisaldus langes seirealade muldades. Seirealade muldades määratud raskemetallide kogusumma oli veidi langenud. Raskemetallide sisaldusele kehtestatud sihtarvu ei ületatud kordagi seirealadelt kogutud mullaproovides. Huumushorisondi tüsedus vähenes seirealadel. Enamikel 2022 aasta seirealadel võib täheldada huumushorisondi tüseduse vähenemist. Orgaanilise süsiniku sisaldus muldades suurenes. Võrreldes eelmise seireringiga suurenes orgaanilise süsiniku sisaldus Kiilaspere ja Altküla seirealade mullas. Muutust ei olnud Naadimetsa, Ravaküla ja Võisikuala põllumuldades.